Ibá RNC News. Aijja 2 tarík Disembor 2014 mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. 2,70,000 Rohingya rifúzire bon goríbar kucíc Bangladec sorkaror. Al Munazzamatul Alamiya Salibul Ahmaror torfóttu Bormar rifúzi ókkolor modotor elan. Indonesiar mazé uggúa alami jalsa goto 22 tarík, 23 tarík Novemboror mazé. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Bangladec sorkare 2014 Marcor mazé ekkán dorhás pec goijjé dé UN or mazé, ziyánor mazé leikké dé 2,70,000 foijjonto Rohingya rifúzire ítara ek zagar mazé bon gorí rakíbo. Ar hítarar háfiyar zimmadar UN e zimma loibo. Iín óilde rifúzi, ói rifúzi ókkol zaráttu niki honó kisíma UN or sóbut nái. Ehón ehón Bangladecor mazé 4 óite 5 lak foijjonto Rohingya rifúzi asé. Mogor héçe bútore tokriban 30 óite 35 házar foijjonto rifúzi óilde UN or héçe rejistri goijjá. Baki tamam Rohingya rifúzi ókkol kessú fañra hañsat, kessú rasta hañsat, kessú doriya hañsar mazé bekanuni UN or honó hagos fottor sára zindigi gorér. Hétolla Bangladec sorkare ek zagar mazé joma goríbolla buli kucíc gorér. Yar baade Borma ar Bangladec duní sorkare siyasi touror miliyóre ham gorí tamam rifúzi ókkolore kanuni touror Bormar mazé wafes dibolla kucíc gorér. E dorhássan Bangladecor wozire hárijaye Marc macor mazé UN or mazé foóñsaiye. E hóborgán Al Jazeerattu elan goijjé. Al Munazzamatul Alamiyatus Salibul Ahmar zibá niki asé, íba uggúa gurúfor nam, uggúa partir nam, zibá Isahi mazhab hísabe zindigi goré. Hítara ekkán hotá elan goijjé dé, Bormar mazé zeto kisímma manúic rifúzi hísabe zindigi gorér, íin beggúnolla bóliyore 30 miliyon dholar modot goríbo dé hotán elan goijjé. Zeén niki Arkanor mazé Rohingya musolman asé, KNP mazé Kaying ókkol asé, KCNP mazé Kachin ókkol duk fadde asé, héndilla aró becá-becí zaga ókkol asé rifúzi hísabe zindigi gorédde. E tamam manúic íin beggúnore Borma hókumot loi miliyóre e modottán goríbo dé hotán elan goijjé. Goto 22 tarík ar 23 tarík Novemboror mazé Indonesiar Jakartat uggúa alami ejlas óiye, zibár moksód óiye dé tamam duniyar manúic cánti keéngorí faibó. Ítara óilde cánti sóiya mojlis. Ibá 2006 óite loiyóre foittó 2 bosór baade baade uggúa tará boiçók goré. E bosóror boiçók íbayó 2014 Novemboror 22 tarík ar 23 taríkor mazé Indonesiar Jakartar mazé óiye. Éçe córik óiye dé Indonesiar boro uggúa parti, zibár nam niki Nahdatul Ulama, ar uggúa parti zibá niki Jomiyatul Ulama asé. E dunúa partir mazé bicí boro boro rukún ókkol asé. Íinor fúañti aró uggúa parti millé, zibá niki Mogor parti asé, zibár mazé becá-becí thóor ókkol córik asé. E tinúa parti miliyóre ekkán hotá fáisala niyé dé, ítara 2014 Disemboror mazé, yáni e macor mazé Bormar mazé zai, Bormar hókumot ar Bormar mazé thóor ókkol ziín niki asé ar Mog ókkol ziín niki asé, íin loi beggún miliyóre ettefak ar ettehádor sombonde hotábattári kucíc goríbo dé hotágan Indonesiar uggúa akbarottú elan goijjé.